Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macinna maneng tama suruga. Alhamdulillah, alladzi ja'ala syahra Ramadana sayyidu syuhur. Wassalatu wassalam ala nabiyyil mabrur wa ala alihi wa ashabihil masyhur, amma ba'd. Jamaah salat Isya, salat tarawih, rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati. Kira-kira denre ri wettutta mabbere selleng, tau giling-giling lao kanang, nainappaki giling lao kiri, tappa engka mompo ri laleng atitta makkedae, engka wewa siollo-pollo taung riolo, de'ni gaga iyawe wennie. Tarwi bersama, buka puasa bersama, salat Isya secara berjamaah bersama-sama, sekarang sudah tidak ada. Kenapa? Lettu'ni jatah hidupnya, akan kembali ke alamul barzah. Iyana pattabareng idi naratte makkokkoe uleng Ramalang, marilah kita manfaatkan, jangan sia-siakan. Iyawe uleng nabberangngi Puang Allah Ta'ala, onrong nonroi mappalleccu-leccu liawania manenna sininna amala'ta. Syahru Ramadana sayyidu syuhur. Na iya uleng Ramalang datunnai iya manenna sininna ulengnge. Engka alebbireng napunnai uleng Ramalang dibanding dengan bulan-bulan yang lainnya. Menengngi ipahangngi makkedae mappakke alebbirenna uleng Ramalang, latamannau kullaha syahru Ramadan, majeppu marellauwe ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo Puang tapancaji manengngi ulengnge mancaji uleng Ramalang. Tapi apa yang terjadi? Adirenna mega naipahang, iyarega namadodong-dodong mettoi teppe'e. Akhirnya apa yang terjadi? Iya pa iya wennie, masjid yang ke-31 yang saya datangi selama masuk bulan suci Ramadan di Sulawesi Selatan. Sebagian alhamdulillah. Iyaro wita masiji'e pappada laona pattapie. Masiji'e pappada laona pattapie. Iyaro pattapie narekko bunga ipenre'i gabae, menre maneng. Makapa maringeng, matane, malise, malotong, macella, menre maneng. Sikumua ipakedona ri pattapie, luttu manengngi makapae. Tegami monro, malise e mani. Iyaro wita pengalamakku, kupabere loppoe, iyaro anu tallittae pole ku masinae makapae maneng, de gaga wita wedding igunangngi. Yalangngi sapie de nalo manre, yalangngi manue nakaimi bawang. Agami pale wita nala iyaro ampekkae. De'gaga laing sangadinna yebbumi abbennoreng. Ituni api. Makkutoni umma selleng mateppe'e, narekko tamai uleng Ramalang, nalluppe pada-pada iyaro, fadzuqu adzabal hariq, rasakanlah siksaan api nerakaku. Na'udzubillahi min dzalik. Illo allinrungi, Pak, sarekkuammengngi pede macappa uleng Ramalang, pede yabbui makkasuwiangnge. Kenapa? Dari 1 sampai 30, 29 Ramadan, masing-masing berbeda. Pede malalengngi uleng Ramalang, pede maladde'i napparelluang nataro malleppi-leppi appalanna Puang Allah Ta'ala. Jampi tu Nabitta, "Idza kana al-ashrul awakhir fi syahr Ramadan." Naseng pangulutta Aisyah, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko tamai 10 teccappuna uleng Ramalang, syadza mi'zarahu, nare'i pappuru'na, wa aikadha ahlahu, napaoto'i, nateddu'i lise' bolana. Kenapa? Untuk menjauhkan diri daripada api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puraka denre massempajang, utangnga-tangngai iyawe oki engkae ri mimbara'ta. Pa iyana ciri khasna wita mimbara'na e, masiji'na Bugi, de' naulle tasselle-selle. Napuji ladde'i kapang. Iya. Iya, siattaunna mappakkoto wita e, napuji ladde' betteha. Iya. Pada-pada masiji'na Sumpang Minangae, Barru. Wettukku mupa massikola ri mimbara'e tidak pernah terganti. 50 tahun lebih yang lalu. Kenapa? Karena ia merasakan engka taroki, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Alitutiwi alemu, alitutoi lise' bolamu, pole ku api ranakana Puang Allah Ta'ala. Aga wedding passalama'ki pole ku api ranakana Puang Allah Ta'ala? Engka to taroki. Aga napakkue, taroki e, inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Iyaro sempajangnge napancaji Puang Allah Ta'ala mattette lao ri watakkaleta maneng, parellu ipannennungeng. Iyana nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah." Engka laloko mellau apatulungeng ri Puang Allah Ta'ala tentang asabbarakengnge narekko nakennaki musibah, enrengnge apannennungeng sempajangnge. Nasaba iyaro sempajangnge asabbarakengnge tongeng-tongeng marejjingngi, illa alal khasyiin, sangadinna tau engkae katagiang. Jampi tu passabareng, Pak, Bu. De'gaga nalorong Puang Allah Ta'ala yapparentang kaminang magatti ri ana'ta, wija-wijatta, sangadinna sempajangnge. De' nengka nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Penre'i ana'mu tana Mekkah." Penre umrah ri wettu de'na nabalege, tidak pernah. Puasa pun demikian, zakat pun demikian. Tapi sempajangnge, makkeda Nabitta, "Muru auladakum bis salah," parentah lalo anakmu massempajang ri wettu makkiumuru'na 7 taung. "Wadribuhum bi asyrin," narekko genne'i 10 taung umuru'na anakmu, na de'mopa nassempajang, campa'-campa'ni salima. Tapi kuga naro campa'-campa' salima, na ambo'na de' nassempajang. Ini yang menjadi kendala. Nah, akhirnya hadirin yang kami hormati, iyanae napaseng Puang Allah Ta'ala, Rimakkedanna ri lalenna Akorangnge, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi." Engka tongekko iko umma sellengnge, melo mattunru-tunru baca Akorangnge, magguruiwi Akorangnge, nainappa mutettongeng sempajangnge. Magai? Narekko mappakkiro bateta, yagguriwi ibaca Akorangnge, naitettongeng sempajangnge, "Inna salata kanat alal mu'minina. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Majeppunna sempajatta nalawai papole gau majae nennia gau makkasolangnge. Kembali kita melihat, magi na mega to massempajang, tette bute boto. Magi na mega to massempajang, tette bute menung tuak pai. Magi na mega to massempajang, tette mutoi sibacci-bacci mabbali bola. Magai, depa nakkeguna sempajanna. Magi na nakkeguna, de'na ripapole sesuai dengan aturan yang diberikan oleh Allah dan Rasulnya itu sendiri. Ina passabareng, Pak. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura tudang-tudang. Ri munri purana mabbere jama, siaga sibawa sahaba'na. De'na metta engka tau tama massempajang. De'to gaga napau bakal sempajang aga. Pura massempajang, yolli ko Nabitta, "Irji salatakum, ulangi sempajammu." Fa innaka lam tusalli, majeppunna iko de massempajang. Takkajenna, Pak. Ulangi sempajammu. Naulangi sempajanna, tette'i makkeda Nabitta, de massempajang. Akhirnya ia bertanya, magi na de nassempajammu? Nasaba de nasicocok sibawa paddissengenna enrengnge pangkaukenna riasengnge sempajang. Iyana perlunna ulenna balang kita manfaatkan mengisi daripada pertemuan kita dengan ibolo-bolo iteppe'ta. Iya. Iya maladde lebbiriwi berejama'ta taraweta. Nasaba engka tellu ipapole, ibanding dengan salat di rumah, tarwih di rumah. Yang pertama, yakko tollokka ri masigi'e, itamba-tambaiwi paddissengetta. Nariolli ustazta, riolli paccaramata, liseriwi iyawe addeppu-deppungengnge, naweddingngi tattamba-tamba paddissengetta. Iyaro pakku sempajangnge ipogau napole sala-salana kan malomo moi sellei. Iya. Sekke'e, puasae. Iya, mattengngangngi mappuasaki, tappa manreki, engka parengngerangki. He, dega mappuasa, bakal mappuasa kae. Magi pale muanre, luani iyatu, essani tu. Tapi narekko hajjingnge pole sala-salana, de nagaga. De nawedding makkalibulangiwi. Iya, menre pemeppi. Na idi Kabupaten Barru, Pak, wengkengkalingaro sangadi wenni kukae, Barru massempajang, engkai Kementerian Agama. Iya. Iya tau Barrue, Pak, yakko mendaftari makkokkoe, 35 taung mangoloe nappa wedding menre tana Mekka. Iku bangsana Pak Desa napi mendaftar makkokkoe, insya Allah, iye, lennye pa isinna nappa menre tana Mekka. 35 tahun mendatang upa dari kumenreki. Jadi mumpung engka nawerengngi tongeng-tongeng, agguriwi yolo agamamu. Sarekkuammengngi naweddingngi. Iya pamasena Puang Allah Ta'ala, poleka seddi travel internasional, Annaba Internasional, iya nasuro tinro i jamaah hajinna lebbi 400, seddi kappala. Saya yang diharapkan membimbing. Alhamdulillah, pakkegunai. Setiap saat ada waktu, berikan ceramah. Ku kappalae, berikan ceramah. Noki pole kappalae, duduk salat, berikan ceramah. Kenapa? Kewajibakku metto mappakkuro, pa iwajarengnga, iwere topa dui. Alangkah dosanya kalau tidak memanfaatkan waktu. Purai wereng naseha ku Jadda, ubimbingngi mappake ihram. Purai mappake ihram, masuk di Makkatal Mukarramah, saya berikan bimbingan. Sininna jamaae, engkaki mala makkokkoe haji tamattu, yoloi haji umrata, na iya haji lompota. Aja taliseriwi sibawa ada-ada lino. Aja. Kenapa? Karena itu paket. Ipenre'ni ko hotele'e, nataroni koforna, massuni tu lattu'na maccurita, naludungi pakeang ihranna. Makkedai silaona, "Bu, masa makkeda gurutta de'pa nawedding iludung pakeang ihrangnge, narekko de' tapole yolo mattawafe?" Aga napau? Nisseng matu Puang Allah Ta'ala makkeda mapellaki. Ojanna, ojanna dui, Pak, menre. Ittana itajeng antri, kita berbuat tidak sesuai dengan ilmunya. Iyana pentingna engkaki tambah-tambahi paddissengetta. Yang kedua, melo ibolo-bolo teppe'ta. Nabicik-bicik ka denre, natta Pak Desa, Pak, malolo ladde mopa itu taunna. Iya. Makkokkoe Pak Kiai, maladde senna wita ada perubahan dalam kehidupan masyarakat. Tongeng, Pak. Sadar atau tidak sadar, diakui atau tidak diakui, maka di sellengnge ku Indonesia kena yang namanya krisis iman, krisis akhlakul karimah. Dari berbagai macam krisis yang kita dapatkan bisa diatasi. Nakennaki krisis ekonomi, alhamdulillah, hebatna Presidenta Jokowi, male inre ku tana Cina. Takkajenna kami kalinga inre taidi, Pak, ku Indonesia. Iye, napi tampu anakta 30, engka memang na inrenna 7 juta. Iye. Begitu untuk mengatasi yang namanya BLT, bantuan langsung dan tunai. Tapi iyaro bantuangnge kadangkala tidak kena sasaran. Tau mafeddie kase lo dibantu krisis ekonomi. Tapi rupa-rupanya mega daerah to engka bola batunna, to mega ulawenna, iyaro yala BLT. Engka to lo manre baja belum tentu ada, iya tidak diberikan. Akhirnya dia komplain. Pak, engkalinga ro. Pak, manengka ero bali bolaku lolongeng bantuang. Namakessing bolana. Iya, iya, kasi ede gaga. Kuma anu reku monro-onro. Makkeda sabbaraki, makku metoro pole pusa. La ilaha illallah, ilaha matiku. Aga dissengi pusa. Narekko dega pole awa. Nampa ga Pak Desa. Iya, iya, alasan. Kenapa? Nasaba iya mareppe-reppe lolongeng. Akhirnya tidak kena sasaran. Iya makkokkoe krisis iman. Jampi to makkeda Nabitta, "Addibu auladakum qabla wiladatihi." Pikessingi memenni teppe'na anakmu riolo temmu jajianna. "Annahum khuliqu ghaira li zamanikum." Nasaba iyatu anakmu akan hidup tidak sama dengan kehidupan kita sekarang. Pengara ladde ka kubungi he. Wettukku massikola Mangkoso, siaga egana. Iye, silokko ku biasa ka menre mabbenni kue. Iye, engkai gurutta Muhammad Amin Asaf, Haji Abdurrahman, mega sahabatku kue. Menre ka, yakku libur, alhamdulillah, manyameng. Maga senna madodo, madodo masijinna bunge riolo kue. Tidak seperti sekarang. Tapi alhamdulillah, wita bere jama'na maroa-roa dan banyak remaja-remaja yang hadir. Semakin ke belakang, apa yang terjadi? Taitani gare, tau giling-giling lo kanang, lettu lo kiri, iga maneng engka mabbere jama, iya maneng mi loe mate. Kemana remaja kita? Kemana ancamannya di masa depan? Tapi lokkaki ku attarungkungnge, iga tosi maega remaja-remaja kita. 70% penghuni lapak penjara adalah remaja-remaja kita yang tidak bisa mengembangkan dirinya untuk di masa depan. Kenapa? Dirusak oleh sabu-sabu dan busa-busa. De'gaga persiapan masa depan, dan itulah yang akan melanjutkan. Yang akan Nabitta, pikessingi didikan anakmu, nasaba matu ia tidak akan bisa. Iye, manyameng riengkalinga, Pak. Ya, kuttama-tama ki ku lorong-lorongnge, manyameng yengkalinga bali bolae pangaji bali bolana. Lato'e pangaji eppona, ambo'e pangaji anakna, mangejang ki yase'na panrung-panrungnge, alipu yase'na a, alipu yawana i, alipu dapenna u, a, i, u, badua ri yase'na bang, badua ri yawana beng, badua dapenna bong, bang, beng, bong. Ih, nyamenna. Narapi kara, maccerai lapong ana'e pangajie, tomatoanna, nakkattai gerekengngi ambo manu, mattekko tarana, nassokkoreng, najujungengngi guru pangaji kasi lokka ku bolana. Manyameng bali bolana guru pangaji manre sokko, manre manu. Iya makkokkoe de'na gaga. Lomi gratis. Iya, bid'ah. Iya, itu maccara padahal luar biasa. Iya, apa engka anak gurukku pura wettukku mappangaji ku Soppeng. Iya. Simingguni de' nalokka mangaji, utalipongi ajinna. Pak Aji, pejabat ro. Pak Yakubu, Pak DPRD, magi anureku na de' gaga mangaji. Makkeda mani Pak Ustaz, isuroi gare maccera. Matoakku ro suro maccera, Pak biasanna to. Ka de' metto nalle maccera. Makkeda sibukki Pak Ustaz, de' pa gaga seddi kesempatan tiwi paccerana anakta. Uppatta je engka ku boleh Pak Ustaz, ka essona Kammisi. Magi na essona Kammisi, esso pasai kuro sedde bolana. Maka ka mega ega natiwi matu Pak esso pasai. Tajeng Pak Ustaz, insyaallah tette siddi matu les pole kantoroe utiwi paccerana anak gurutta. Upadanni beneku, ma, lokkano molli-olli bali bolae, loi maccera anakna Pak Aji. Makkeda beneku, "Pak, aja sana molli guru Pak bali bola yolo. Ini risseng makkeda aga natiwi. Iya aja na yolo molli." Iya. Nah, wai kali mesti adanna beneku. Iya. Sisenna engka baru Mangoto Harto. Mangoto Harto iya, de' dicella. Menre. Makkakae. Kan itu paccerana he. Iya tu manre matu dadana. Pa iya pangaji kada anriwi. Sisenna natimpa otona, wengkalinge na kio-kio manukna. Makkaka ma anak manukna tu. Makkeda beneku, "Olli di bali bola." La ilaha illallah. De' naga pada-pada. Nakenna utakku sedding. Sisenna menre la ilaha illallah, tong anak manuk. Iyawana anak manue engka berre 2 litere. 10 silitere. Lasuna genne rapa-rapana. Nappa makkeda, "Addampenge Pak Ustaz, sibuk manengngi, idi pa maccera tuo-tuomi anak gurutta, idi pa paggenne." Makkaka mate memeng guru pangaji. Ini yang terjadi, Pak. Na uppanna naengka tomatoa, de' nengka nalangi sara paggurui anakna mangaji, de' nengka nelo mongkosori anakna mangaji, naluru mate pemmali tama suruga. Yakinkan. Innama amwalukum auladukum aduwwul lakum. Waramparammu, wija-wijammu, nassabari mancaji baliwi matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala.